Hey guys and girls, welcome back to Learn Dutch Conversation Lessons by ifactner.com. In lesson number 4, we will be learning how do we express ourselves in terms of moods in Dutch. Let's start our lesson. Moods are called stemmingen in Dutch. Stemmingen. So it's G. The sound is G. It's not ha as in the usual words because it's in the middle, and we will talk more about it later on. Stemmingen, stemmingen, moods, stemmingen. I am happy. Ik ben blij. I and J are pronounced as Y. Ik ben blij. Ik ben blij. Ik ben blij. I am happy. I am sad. Ik ben verdrietig. Ik ben verdrietig. Now G is pronounced as G. Ik ben verdrietig. Ik ben verdrietig. Ik ben verdrietig. I am sad. I am excited. Ik ben opgewonden. Opgewonden. Ik ben opgewonden. Some people would say it like this. Ik ben opgewonden. Da. So, and in a very soft noise. But some people would say just like in English, opgewonden. It's not gewonden. It's ge. Opgewonden. Ik ben opgewonden. I am excited. I am energetic. Ik ben energiek. Ik ben energiek. Ik ben energiek. Nooit Griek. Ik ben energiek. Ik ben energiek. I am lonely. Ik ben eenzaam. Ein is one, eenzaam, lonely. Ik ben eenzaam. Ik ben eenzaam. Ik ben eenzaam. I am lonely. So guys and girls, let's begin our practice session. I will speak in English and I would expect you to speak in Dutch, and please do it loudly. Moods. Stemmingen. Yes, good. I am happy. Ja, blij. Ik ben blij. I am sad. Yes, ik ben verdrietig. Verdrietig. I am excited. Ik ben opgewonden. Because now it's starting with G, so we are saying opgewonden. I am energetic. Yes, it's energiek. Because G is the second part of the word is starting with G, so it's G. Ik ben energiek. I am lonely. Yes, ik ben eenzaam. So guys and girls, let's repeat the words in Dutch or the phrases in Dutch one more time. Stemmingen. Ik ben blij. Ik ben verdrietig. Verdrietig. Ik ben opgewonden. Ik ben energiek. Energiek. Ik ben eenzaam. So guys and girls, if you would like to download the presentation and do some more exercises, then please visit ifactner.com.
If you liked this video, then please give us a thumbs up. I will see you in the next lesson. Until then, take care. Bye.